Well, tá ag fágant Daingean í chúis sin ish, ag dul thart teag tarna í flathirta an sin, agus ag fágant baile an Daingean agus Féile na Bealtaine. Tá mar an óthar ceart go dtí trolaí inis, agus Féile na Bealtaine 2026, agus tá sé thart luan na manc atá an neamh agus so tá an Féile thart, agus fuair is an tanna bhas an deir seachna, agus an rud is mó ná bé an chéad uair le cúpla bliain is tócha gur chaf mé cúpla lá just ag labhart an Ghaeilge a bháin ar feadh 3 lá. Go dtí an pointe an sin go raibh sé deachar aistriú arás go dtí an Béarla, agus nuair bhra mé an mothúcháin sin le tamil, agus bhí sé go hálainn an mothúcháin sin go raibh mé I domhan agus is saoil nach raibh éon teanga gom ach an Béarla, ach an Ghaeilge, agus bhrá sé go thúntaach, agus bhí sé 6 áit nuair a bhí mé sa caifé, agus bhí rud ag an le fáilgam, agus bhí mé labhart Ghaeilge, agus riise lem ócé tá mar rais a domhan nach bhfuil daoine ag labhart Ghaeilge tá siad ag tanú le Béarla. Agus is anmh a tharlaíonn sé sin, but tá sé go just tá ag fécinn ar an roiir áling Daingean í chúis an seo, agus an óstáin an sin, agus tá sé deachar an baile seo a thréigint ag deir seachna, agus tá sé deachar an baile a ágant mar is 6 áidríochta, agus tá sé có deas compordach agus domhan eile atá, you know, agus chun déine sé machchas dom ach so riise lem gur mothúcháin nua a bhí ann just bheith I domhan eile, agus nuair bhíam ag labhart Ghaeilge is duine de friúil mé béidir gur bé an fear gona atá ann nuair bhím ag labhart Ghaeilge, má híam de friúil nuair bhím ag labhart an Ghaeilge. Stócha gnéanann sé 6 programming ar the intin, agus nuair a bhíonn tú a géirigh rudaí a chruthú agus mar sin tá the intin ag obrú go de friúil tá an ráigh sin go hálainn ag teacht amach as an Daingean agus an Canuck Cruthúr. Iad mé an cinna gandal ar an Conor Pass an neamh mar just ó thaobh sábháilteachta tá an bháisteach agus scamal, so iad mé an cinna nach é sin I dhéanamh neamh ach gátá sé go hálainn an seo go maith. Ach so bhí mé ag drám na clasathe, so sin grúpa drama trí Ghaeilge tá mar bhailde I Mbaile Lia, agus chuig 6 nó 8 tuamas 8 doing an seo go dtí an Daingean den deir seachtaine, agus bhí beidir 10 uair eile a tháinig le grúpa eile, so bhí mar le chéile don deir seachtaine agus ag labhart Ghaeilge an tá mar fad, agus bím is even lom éon seans ar bé a thógant an Ghaeilge a labhart, ach is anmh a bhíonn seans agam just I a labhart gan breise ar feadh cúpla lá, so is anmh a tharlaíonn sé sin, so bhí sé sin go maith just so ar an gcéadal síos bhí drama á chur siúla going don do Féile na Bealtaine in agla snéamhán, agus bhí sé sin ar an Sathrainn, agus an sin just comar go dtí rudaí eile bhí ar siúl, so bhí
Rosso snodig ag seint agus is well gorún tu sin bhí mar ag leabhart leis bhí open mic ag Cormac an slinnetar neither Cormac anyway agus dhéanamar in Vertigoing órán mar Canan agus just so bhí sé 6 dúil éú asa gnáhéal ar feadh cúpla lá agus ní agus like well timplaring sa Daingean ní bhíon daoine sa Daingean ag leabhart Ghaeilge go rialta so cé gur Ghaeltacht atá ann íl 6 mórán Ghaeilge sa Daingean go rialta ach bhí a going so bhí mar ag leabhart agus tá an dul I dtaithí ar an Ghaeilge a réise agus a bheith níos fearr agus is even lom nuair thugam faoi dara go bhfuil mé ag dul níos fearr I dro níos fearr leis an Ghaeilge agus na focail úntacha bhí agam go teachtarrás agus nach cainte agus mar sin mar is 6 superpower é dom é bheith agam agus a bhí agam I rith na héal agus bheadh an leis gom orm é a chailúnt well ní chaile riamh but bhí I rith na héal bhí sé anna dhheachar é a bheith agam ó hang go hang mar bhí tré ann nach raibh mar an daoine gur féidir lom leabhart leo trú Ghaeilge ach dig ar níig dhéan mé well an tom go léir dhéan mé an iirecht leis an Ghaeilge so bhí mé mar bháil do radio an lifa agus bhí mé mar creaaltóir do radio an lifa beidir 10 bliain ó hin agus dhéan mé creaaltóireacht ann ar chlár ar feadh gáú 3 bliain mar dar banam tuairisc chlár cuasaí ratha agus ar dús nuair a chur an banisteoir stáisiún an ceistarm bhí mé rá ok níl an Ghaeilge mac leabhar agam chun é dhéanamh ach d'afraigh mé an intin sin agus dúirt mé ní bheidh an Ghaeilge riamh mac leabhar agam muna fiocing an seans muna tapig an deis muna fiocing an seans é dhéanamh agus an sin tuigh an fios ar an dean agus sin a dhéanamh so just dhéanamh mé an cinenne just léontasteach agus é dhéanamh agus dhéanamh mé an chláir sin ar feadh cúpla bliain le dhéanamh speisialta chuir mé aglah ar an Uachtarán Michael D. Higgins agus cúpla polatóirí eile agus daoine eile Liz Paul atá an inis agus agus an sin bhí mar bhil de club Conradh na Ghaeilge agus club óráníochta I Conradh na Ghaeilge sin tá mar bhil de club ratha seachtainúil agus club snáha so is féidir lom beag ná gach rud in héal is féidir lom club éigent freastal ar club éigent chun é dhéanamh 3 bhean na Ghaeilge tá sé acht like is féidir an 6 saoil dúbalt a bheith agat sa teang eile agus an ceangail sin a bheith agat ach ní uaireanta tá 6 rás ar siúil le Porsches tá timpeall 50 Porsches ag teacht anyway so just na daoine a bhí ann ag an deir seachta so seo an grúpa is déanaí atá mar bhfuil na clasa club drámaíochta trú Ghaeilge agus chuir mar drama ar siúil Kathleen ní Húlaháin sa Daingean agus os glíonn sé sin an doras de gcuoine eile agus a búla le
daoine is saoil na Ghaeilge. Agus is pobl beag fit fóta atá gceist. So bhfuil mé le lán daoine eile atá fit fóta leis, so sin rud úntaach a bhí ann cumán. Ach just, tá mothúcháin de friúla agam an neamh. Neadidir chuna sé cur a bhacail in our area, ach tá sé cur spread onam níos mó a dhéanamh. Agus tá an brotúil as an Ghaeilge cumad trí mo héal, mar bhí an baile anna gcónaí neachmíoch an seans agam í a cumad, agus ar an dardal síos bíon leiscear daoine nuair leidíonn sé rih pointe éigean bíon leiscear daoine nach bhfuil siad magalóir, agus imíonn sé ar fad. Agus déadach é sin a tharlú domsa, ach just chuir mé an éifeacht isteach an tam go léir agus nuair tharla sé. So an brotúil á sin. Mar ní raibh sé a gom ó gúchas really, ach well, tharla sé ar dús nuair chuirg mé go Bealtaine cléire nuair bhíos 2 bliain 10 agus hid mé an rá leis an teanga agus an áit agus an eláin agus mar sin. Tá an taobhfhiar de tractor anseo. Ach agus tá sé agam ó hin, agus an níis tá plán agam beag mé in eláin cléire geann caiiciise do Féile Film Festival, agus tá ag tanúla teach de rais sin, agus an nasc sin a bheith agam ar ís. So caith mé dul trasna an tractor agus so mothúcháin de friúla níomh, mothúcháin ma deas tá ás orm, tá dóchas orm don todhchaí, agus dearan daoine gur bhfuil athbheochan ar siúl an seo. Now bíon sais orintha áras mé ar sin chuil mé sin cúpla uair, ach an meánatá agamsa is cumann liomsa nach go bhfuil athbheochan nó nach bhfuil. Is brud pásanta dom agus táimse freigrach as an obair a dhéanamh is just an athbheochan a dhéanamh domsa, agus é a cumad beo domsa go pásanta, agus má bhíon bart nó túr agam chun í a labhairt leo déananig mé é sin. Agus ní obair é, mar bhainm an méid sin tanamhas, agus mar dúirt mé is duine de friúil atá a hagan amach nuair a bhí mé labhairt an teanga. So is mála mé tá sé dríochtú an tíreolalas an seo. But sin é, just fill a rash ó Féile na Bealtaine, dairigh go thúnta leis, is féile beag I bailí beag I géirí. Now tá bailí fíor beag agus bíon na mílte daoine I cruinniú I bailí atá arúnach de beidir 100 daoine, agus orintha bíonn sé comhlódathe. Now I bríonn sé, ach tá sin. Now bhí antrá a bhí srá ann ag dul thar an bóthar seo. Níl sé ann a thuile is trua. Bé an tain bóthar ar dain a bhí srá agus ann ag dul thar an bóthar. So bhí sé áte sin eiscint sin bliantach tá is tócha go bhfuil na inaltóirí dhéan siad athrú ar an mór chun is sin I dhéisiú agus ach is true. Sin é. Teach de rais tá deir seach na hart. Uaireanta bíon brón orm nuair a bhíon an deir seach na hart. Níl brón orm is tócha. Táim dóchasach agus tá seans amháin eile agam dul Ghaeilge an cléire I gceann caiiciise, agus tá an saoire
agus beag sprí a gin. Slán go bhfuil.